benci Allah, bukanlah marah Allah. Yang wak cari tu ridho la ilaha. Ah, tu yo ndak murah tu doh, Tek. Mancari ridho Allah, mancari ridho Rasulullah, mancari ridho urang banyak. Cubolah uji lo. Ndak usah dulu Allah jo Rasul, urang je dulu. Takicuah atau dikicuah urang. Kiro-kiro urang tu ridho dikicuah apo indak? Cako Ni Maraya, ambo kicuah Ni Nuraya. Baa parasaan Ni Nuraya, sanang ati kan dikicuah apo sakik? Ah, sakik, atakah tu lo tu nyo urang bilo dikicuah jo awak. Awak dikicuah urang sakik ati. Yo. Pi kalau urang dikicuah, sakik ati e. Kalau awak dikicuah, ah, ko ukume pacik piriak jangek ciek abak mah ko. Kalau awak dikicuah, urang lain dikicuah sakik ati e, pasti awak dikicuah. Kik lo ati awak, ah, jan dikicuah urang kalau ingin awak ndak dikicuah. Nyo yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusahum, anfusihim tu baris tu, Pak. Anfusahum. Anfusihim. Anfusahum. Telah mangicuah mereka itu akan Allah. Yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusahum. Dan tidaklah mangicuah mereka itu akan Allah, malahan mangicuah mereka itu akan diri mereka yang takicuah. Kek cewek ko takicuah Allah, awak ndak sumbayang-sumbayang. Ma tahu Tuhan tu ndak sumbayang dan mati liak. Ah, nah mati. Sia nan takicuah sabananyo ko? Awak nan takicuah apo Allah? Kalau awak nan takicuah nyo ngku, ah, jan kicuah-kicuah Allah lai. Kato lo bisuak rayo haji akan datang. Insya Allah, hari Selasa, hari Rabu. Senin, Selasa, Rabu. Lah disampaikan dek guru, disampaikan di media, disampaikan di TikTok, disampaikan di grup, disampaikan di mana-mana. Lah disampaikan dek ustaz, ustazah, tuanku, tuanku, bahwa bagi siapo yang dilapangkan rezekinyo oleh Allah, mako berkurbanlah, fasalli li rabbika wanhar. Kironyo lai patuik jo mungkin, Tuangku. Patuik bana, patuik pulo. Alah tibo lapek ke, ha? Ado ambo agiah undangan andeh ko tadi beko, tibo di siko laluan nungku lapek angek deh, ado basabuik angek, eh? Aco takok dek wak sia kiro-kiro manggarian tangan e, mako bisa mambok lapek. Ah, jan kaciak lo nyo santiang, kanalah alhamdulillah. Sarik basuo lapek ko nyo ko. Ah, beko lah awak makan lai bainti ko neh. Mainti, ah, lai bainti. Ah, beko awak makannyo. Ah, lapek bainti. Bara dibuek ko 11. Karena banyak bana, awak nak manggaleh lah mah. Kalau manggaleh, yo banyak neh, pulang modal dulu, baru untuang. Kalau basadakah ko galeh nan paliang maha. Untuangnyo 10 kali lipek. Ambo mambali barang bangunan di JB Bangunan di Kota Pariaman. Manuka waktu tu ado 800 ribu labiah kurang, masuak selang tok macor ini, ini. Ah, kecek ambo agiah pitih. Dak muah nimo doh. Nyo anak adiak ambo, Al Furqan namo, manggaleh di Jati tu. JB Bangunan. Ugi jo ugi Furqan. Ndak ugi dungko je. Baa ndak ugi? Karano dibaleh dek Allah 10 kali, kalau untuang cukuik 10 kali lipek untuang e. Wak bali kini ko, yaitunyo semen sakaruang modal e 78, dijua 52, 82. Bara persen untuangnyo? 1% cukuik untuang ado. Kalau 1% 8.000 untuang e. Nyo 80 mah. Ah, tapi bilo ndak dijawek pitih masajik, pitih pesantren. Awak kan tu pesantren nyo. Labiah dimakan anak awak, labiah dimakan kebutuhan tu pesantren mah. Bara tu masuak pitih tunggu, ndak tahu lah sarolah e. Sabonyo pasti manang nyo. Ndak pernah nampak basobok di ateh dunia ko, urang pamurah tu nan bansaik do lai. Si anu di kau jak mambangun surau, si anu jak musajik di kau, si anu sajo ma-WC musajik di kau, bansaik kini ndak ado doh. Nan sering bansaik tu urang pangicuah, ha, tu iyo tu. Urang panduto. Ha, tu iyo muah bansaik tu. Panduto, pangicuah, panceke masuak juo tu. Kalau panceke ko kayo biaso ndak? Baa den Haji. Urang panceke ko kayo apo bansaik? Bansaik nak? Ha, urang nan paliang bansaik tu urang panceke. Urang panceke ko urang nan paliang, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Tidaklah bisa dikecekan urang kayo urang nan banyak haratonyo. Tetapi yang dikecekan urang kayo lah urang nan bisa hatinyo sanang bilo bisa berbagi. Colah ko sabanyak ko awak di Piaman ko, ah. Ko awak urang Piaman ko, ah. Tibo awak di rumah urang, urang di rumah awak batanyo aneh dulu. Ka minun ko, gah tu. Nah, dulu, taruih je ka dapua nyo, an ado dek awak nan ka dijamuan ka urang ko ndak, Tek? Etek ko susu teh gadang dek tan lo. Dia no lah, jo Mamak Sipen mungkin. Ndak susu gadang doh, susu pakai label anu tu nah. Iyo. Susu kan. Ni takana dek etek awak ko mas Mamak Sipen. Ane aia ukus-ukul lah. Kan? Awak tasasak tu, di dulu, ko dulu kan mandaftar. Ko beko dulu cek lah. Banyak mah, banyak jo awak sudah kamarin. Siap-siap awak sudah rayo haji, kito mauruih paspor lai, Bu, ya. Kito siapkan paspor, kito bali visa lai, kito barangkat ka Tanah Suci lai. Alun jo tibo dah, wali nagari tu. Ah, salasai itu nyo, tenang lah. Lah, seluruhnyo ibu-ibu dunsanak yang berhormati. Jadi persoalannya apa ini? Mancari reda Allah. Kadang-kadang kecek awak tek Allah lah reda, kiro Allah benci. Reda Allah di mana? Kuncinyo di induak ni an. Alhamdulillah, induak ni an masih iduik. Kau, Yen? Iduik induak. Redallahu fir redail walidaini. Reda Allah taletak di reda duo urang ibu ba. Kalau kau ingin melihat Allah tersenyum melihatmu, maka buatlah ibumu tersenyum, kata Rasulullah. Kalau lai sanang ati induak awak mancaliak kingkah kerengai kalakuan awak, Allah sayang ka awak tu. Tapi kalau manetes air mato induak awak mancaliak kajo awak, tarimo lah dek ang tadi tu. Manangih induak mancaliak parangai awak. Iyo sayang bana kek cucu awak. Cucu den batigo indak yo, awak mangawak babini. Ndak tantu dek amak doh, ko nan ka sanang dek awak kecek. Astagfirullah. Kan banyak kini nan model tu nah. Islam ndak managah doh. Manga babini ciek, duo, tigo, ampek gai babini lah. Tapi carilah reda induak awak, baa tu mak ah. Si Desi tu, mak ah, mah, anak e sorang baru laki e lah maningga. Nyo amuah jo ambo je, mak. Bini ambo lai lo ndak baa dek e doh. Ah, lai baa dek amak tu. Monyo malahian awak. Kiro-kiro ngenek jaso induak awak kati tu. Oi. Salah nak kiro tu nian awak korbanan induak awak tu gak saumpuak dagiang 27 juta, barang ni, 2 juta 700. Upah karajo ne 150 ah, upah dabiah 150 ah, kanai 3 juta awak. Malahian awak, induak awak tu kajo e, atau wak korbanannyo saumpuak satahun, atau 3 juta pitih, 2 juta satangah, kiro-kiro ugi nak awak dek kiro tu. Takanai nak awak tu. Colah bara samalam tingga dari pauik ande. Dalam pauik. Ndak dapek manungkuik urang gaek tu salamo makan tu. Alah taragak e manungkuik sambilan. 10 kali manganduang. La ilaha illallah, bara urang laki ande tu. Sorang lakinyo. Sorang laki 10 kali manganduang. Alhamdulillah, itu rahmat Allah. Takanai nak awak raso itu mangorbanan e, maumrahan e, mahajian e. Astagfirullahalazim. Ah, jan sabuik itu. Marah Allah. Cuma bausaholah. Ane ndak ado di kau, cek tu. Iyo nyo kan nak awak bansaik kalau disuruah dek Tuhan Allah mah. Kan nan bapitih tu disuruah dek Tuhan Allah nyo mah bakurban. Oh, bansaik tu disuruah Tuhan Allah. Kalau dek pancekeh pelik kariang. Ah, ulang baliak kaji eh. Jadi mancari reda Allah. Ah, kalau lah dapek kunci reda Allah di awak, tu mangko eh, dima juo tagak asa induak bapasan turuiklah. Ndak paralu lo minta izin ka bini dulu doh. Tunggu lu mak, wak kecek angkek minantu mak dulu. Ah, tibo di rumah induak tu, ah, kecek, manga jo pulang nah, kirin ajo lah pitih, pulang je lah, sakian lah biaya itu mah. Oh iyolah ye. Ubek induak ang tu ndak pitih doh, basobok jo ang. Basobok anak itu die. Ambo kalau marindu ka anak-anak pesantren ah. Anak ambo kan limo di pondok pesantren tu. Marindu ambo eh. Ubek basobok nyo. Kok ndak ka diagiah gai pitih lah nampak awak di kantua itu buya awak siko malah sobok anak. Cegah mah. Apolagi inyo ka awak. Ya. Jadi kalau orang tua, kalau induak, kalau nan dimukasuik dengan rida Allah fi ridal walidaini, sayang Allah Taala, Taala sayang ibu bapak, mangko kalau barasaki di rantau di mana saja, ah, salah eh, korbanan induak awak. Korban, inyo lah maningga, ndak masalah maningga eh dah. Masalah awak mangorbannyo. Lai buliah urang lah maningga tu dihajian? Lai buliah urang lah maningga tu disadakahan? Lai buliah urang maningga tu dikorbanan? Tu manga piniang na awak? Iko sumarang aja kecek urang didanga je lah. Ai, kecek urang ko, alah maningga tu ndak paralu kecek siang dangan. Kecek urang ni palanta dangan pai ka surau, ndak tantu mangaji, buka kitab. Ndak sumarang aja dah. Akhirnya apa tu ko? Baserak-serak Islam kini ko nampak dek ambo. Ndak amuah mandoa lai. Ndak amuah manujuah ari lai. Ndak amuah masadakahan induak lai. Ndak amuah mangorban angga lai. Nyo lah maningga, kana dikorbanan, nan iduik lah. Ah, tu tarang ai kaji, kalau urang iduik ko bisa baibadah mah ko. Ko bisa sadakah mah iduik lai, Wak. Ndak paralu lai disadakahan ko, bisa-bisa inyo mamukak anu tu. Bara keramik tadi tungku, cek. Keramik pesantren awak 800 kotak dibutuhkan kini. Atau kali 50 ribu ikat keramik tu ndak bisa gai dibali di mana-mana, ikat tu di bawah 60 kini dah. Cubolah bali keramik ikat sakotak 40 kali 40 tu, kok dapek beko 55 ribu je. Tu baa ko murah na bali, karano kami dibantu oleh toko bangunan Meli di Tiku mambalian. Urang toko bangunan balanjo jo awak tu beda ndak? Ah, ndak ado nyo ambiak untuang pialah, karano nyo dunsanak lo di awak urang koto lo. Banyak urang nan elok ka awak bangun pesantren ko. Nan pitih diagiah aja langsuang baratuih juta ado juo model Mak Cik Sagi tu kan. Model ibu anu di Jakarta samacam. Nan manolongan mambalian je ado juo. Nan magiah oto je ciek ado juo. Kan rancak awak bakarajo di jalan Allah tu nian. Cubo awak karajo sorang je. Model anu uni raya awak. Payah buek kurisi ciek sudah limo. Dibuek limo sudah tujuah. Bisa tu ni. Paliang-paliang dibuek 10, kadang ciek ndak lo ka kie senjang lo tu. Apo kuduang lo lu. Pi karajo lah, mai, mai. Sadakah dulu.